Bän gagauzum. Soyum belli, soyum kaavi. 8-ci asirdä Orhon taşlarını benim dä dedäm yazmış. Soyum pek eski. Gagauzum bän. Gagauz hep esaplı, akıllı, işini ii götürän kişi olmuş. Doorulukçu olmuş bizim dedelerimiz. Serbestlii hep sevmiş. Çok zorluk çekmişlär gagauzlar. Aaçlık, fukaaralık, kaldırmalar. Ama vazgeçmemişlär. Hep başlarını dik tutmuşlar. Kuşaktan kuşaa dilimizi, adetlerimizi, kulturamızı, adımızı yaşatmışlar. Käämil insanmış bizim dedelerimiz. Bunu unutmêêrız. Gagauzluumuzu, dilimizi yaşadêrız. Çünkü gagauzluk bizim kimliimizdir.